Thlirtuhai, in rengin chibai ka buk cheu a. Vawisun tarik ni 29, thla 6, 2023, Ninga ni a nih a. Vawisun khan Rahul Gandhi chun Manipur buoina a hmun ngeia a hung sir. Imphal Valley a hung tlung chun Imphal khawpui sunga party le party ineptuona namen lo a suok a, tharum thawna chen Meiteihai kara hin a tlung a nih. BJP party ṭan pawl mipuihai chun Rahul Gandhi hi a cham sawt an phal naw a, inluttir khawm an phal bawk naw. Mipuihai hnawzamna dingin police le army hai ṭhangkawpin blank firing, tear gas tam tak an kap dawk bawk a nih. Police tieng pang khawm hin Rahul Gandhi kuoma kan buoina hin, Manipur buoina hin hung inrawl naw rawh ti ang awm takin police iemani tawk khawm hin Rahul Gandhi a hung ding khawm hi an lo dang ve a nih. Hi thu fe peia hin party le party kara buoina nasa tak a suok zawm pei leiin hlim tuok khawm tam tak an um nia hriet a nih. Ei thu lak peina chun Chief Minister N Biren Singh hi a ruohmanna nia hriet a ni bawk. Rahul Gandhi chu Lamka a hung sir nawkin relief camp iemani tawk a sir bawk a. Relief camp-a um naupanghai lai bufakna neipuiin hun hlimum tak a hmangpui. Hi a bufakpuina hmun chu Greenwood Academy Relief Camp a nih. Bufakna an nei zo hin ITLF ṭhuoituhai le mi poimaw dang danghai le hun an hmang bawk a nih. Hi huna hin HSA Joint Headquarter Tuiṭhaphai chun hmarpuon inbattirna an nei bawk a nih. Vawisun tarik ni 29, thla 6, 2023, Ninga ni vek hin Leimakhong-a chun inkapna runpui a tlung nawk a. Meitei Arambai Tenggol hai le Meitei Leepun, Meitei Commando hai chun tribal hai chengna hmun hung buhlu tumin an hung inthawk a. Tribal volunteer hai chun nasa takin lo dang letin tharum thawna rapthlak tak el an tlung a nih. Tu chena chanchin ei hriet dan chun eini tlangmi pathum vel hliemin pakhat hringna a ram le hnam ta dingin a lo inhlan bawk a nih. Meitei helhai tieng ruok chu a thi le hliem tam tak an um a, ambulance pakuo velin a thak lawn nia hriet a ni bawk. Hi huna mithi pakuo ruonghai chu mipui tam takin CM Biren Singh a bungalow-a phurin Biren Singh hi CM-a inthawk an ban hma chu kan vui liem naw ding tiin mipuihai chun an thlang insampui bawk a nih. Uivaitu chu a uivai bawkin a se let ta. Manipur buoina chungchang, Manipur ei unauhai harsatna tam tak an tuokna chungchanga Manipur sunga inremna le muongna a um thei nawkna ding le mani in le lo zamsana hmun dang danga insanhimna ding zawngtuhai an taksahai hriselna ding le ṭhangpuitu le fak le dawnhai pangngai taka an hung zawng thei nawkna dingin ṭawngṭaina runpui nei a nih a. NC Hill Assam-a kohran dang danga inthawkin Hmar Inpui thusuok angin khaw tina kohran tina ṭawngṭaina runpui hi bu ngheia ni khawkhama hmang a nih. Manipur tieng pang khawm khuo iemani tawka chun hi ṭawngṭaina hi bu ngheiin sun ni lum lai, tul laihai, lamlien laihai khawm ṭawngṭaina an nei bawk a nih. Ei ram le hnam harsatna hi Lalpan a hmu zing a, thil ṭha le ṭha naw thawtu khawm a hriet, Dingila Sakum, Vairengte, Mizoram. Manipur sawrkarin ei ram del mi hneng dawk a, mi hlu pek tumin tlangmihai min thil fai a, mi sukram vawng tumin thapui insuoin an theina po po hmangin an mi bei a. Pathienin a mi umpui leiin an thil tum ang tak chun an che el thei bik naw. Hi chena hin a tawp el ta dim ei ti laiin, ni 29, thla 6, 2023, vawituk Ninga ni zing dar 5-a inthawk khan Khangchup area tieng le Moreh tieng an mi bei nawk ta pei a, indo ei la ṭan ding chau a nih an la ti nawk ta deu deu. Chalranghai hin anni thil thaw a ṭha naw phawt Kuki Zo Hmar tlangmi thaw niin tiin Central sawrkara an mi report a, chanchinbu le media tieng a ni le lemchangin video lem an thedar zing bawk. Chanchin ei inhriet paw thei nawna dingin internet an mi sukchawl pek bawk. Sawrkarin a hum tlat a ni leiin a haihawpui an chel zing. Hmelhma ral tamna thiem changna ruol a ni naw. ti hla ei sak ang el khan Supreme Court khomin thiem a min changtir ngam ta chuong nawh. Herod le Pontia Pilat inrem ngai lo khom, Isu chungchang thua an inthuruol thlap ang elin, chalrang hel pawl chi dang dang hieng Meitei Leepun, Arambai Tenggol Extra le Central Sorkar an inrem thlap bawk. Isu thina dinga dan loa thutlukna an siem ang elin, India danpui sira hnawlin, dan siem fawm hmangin Zo hnathlakhai sut ram tumin an mi bei. Ei aiin party dang dang le rambung dang dang an hung ṭawng sup sup a, India-in na a sukset tlat. A ruka thil an thaw po pohai kha thup hmang an tum vawng a nih. Lalpa mit chu hmun tina a um leiin Lalpan a hmu vawng a nih. Ei thilthaw a sie a ṭhahai hi Pathien mithmua chun saruok le inhawng sa vawng a nih. Chalrang ruol thilthaw po po khom hi a sie a ṭha Lalpan a hmu vawng a, a hriet fai vawng a nih. Ama chun indik takin ro a rel hlak a, lalhai lal le hotuhai hotu a ni leiin a thu thuin a rel a. Nakie ni kin nia lem chun mi tinreng a hmaa kun an ta, lei tinreng khom Pathien hmaa an la kun vawng ding a nih. Hi khawvel khom hi Pathienin a mihai ṭhatna dingin ro a rel hlak a ni leiin, beidawng loin Pathien remruot ei nghak ding a nih. Iengkim chunga roreltu ei nei leiin Pathienin a min hlawtlingtir ngei a tih. Hnuoi mihriem thiemna le varna an sang zuol po le an chunga let sang tamin nang i lo um si. Hieng ang lawma thilthaw thei le ropui hi van hnuoi lai hin an um si nawh. Ringthlak le belthlak Pathien i lo nih.